Ar y trydydd o Fawrth, gewch gyfle i bleidleisio mewn refferendwm ynghylch sut y mae'r cynulliad yn deddfu ar gyfer Cymru. Os na wyddwch beth a olygu'r gan hyn, neu os na wyddwch pan y dylai hyn fod o boes i chi, parhewch i wylio. Ar hyn o bryd, mae gan y cynulliad cenedlaethol bwerau i ddeddfu ar gyfer Cymru yn yr 20 maes sydd wedi datganoli. Mae'r meysydd hyn yn eang eu cwmpas, a fe rhenir yn feysydd mwy manwl, a elwyr yn faterion. Gall y cynulliad ennill mwy o bwerau ddeddfu yn y meysydd hynny, gyda chytundeb Senedd y Deyrnas Unedig, a hynny fesul pwnc. Os bydd y rhan fwyaf o bobl yn pleidleisio yn gadarnhaol yn y refferendwm hwn, bydd y cynulliad yn ennill pwerau i ddeddfu ar bob pwnc yn y meysydd sydd wedi datganoli, heb fod angen cytundeb Senedd y Deyrnas Unedig yn gyntaf. Os bydd y rhan fwyaf o bobl yn pleidleisio negyddol, bydd y system ddeddfu presennol yn parhau. Bydd bynnag bydd y canlyniad, dim ond yn y 20 maes pwnc hyn y bydd y cynulliad yn gallu ddeddfu o hyd. Bydd y meysydd na statganolwyd i Gymru, fel trethu ac amddiffyn, yn parhau gyda Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Felly, y dewis i wneud yn refferendwm yw, a fel y cynulliad, aros fel y mae hyn o bryd, ei fod yn gallu ennill pwerau i newid y gyfraith, ond bob yn dipyn os yw Senedd y Deyrnas Unedig yn cytuno â hynny. Neu, symud yn hytrach i sefyllfa lle gall ddeddfu heb fod angen cael cymeradwyaeth Senedd y Deyrnas Unedig am y pŵer i wneud hynny yn gyntaf. Mae'n bwysig iawn eich bod yn defnyddio'r pleidlais a trydydd o Fawrth mwyn dweud eich dweud a sut y caiff gyfreithiau gyfer Cymru i gwneud. I gael ragor o wybodaeth, ewch i pleidleisiwch 2011.org. Eleni, gaiff bobl Cymru 3 chyfle i pleidleisio. Am ragor o wybodaeth, ewch i pleidleisiwch 2011.org.